Naramaan ta na ang kapangyarihan ng Dios wara katapusan. Una ang koneksyon sa ato sa buhay ta. So pag sinabing ang Dios makapangyarihan wara katapusan, ibig sabihin sa ato dito na kaipuan ng mga lucky charm, pampaswerte, anting-anting o mas naman man sa Dios galin. Nya nga tapaw no ang Dios sapat na. Dios sana dito na kaipuan ng uno paman. Nya nga pauno kayang gibuning Dios ubos. So di mo na kaipuan ng lucky charm, pampaswerte, mga anting-anting o mga kuno man na wara man sa nasilbi. Kaya itong mga bagay na ito, kumato sa Dios. Kung ya ito bukan galin sa Dios, sa niya ito galin, syempre sa maraot. Nya nga, tabing sa mga tao, hindi magtubod sa Dios, hindi magtiwala. Magtiwala sinda sa lucky charm, sa mga swerte-swerte, sa mga zodiac signs, o kung ano pa man, sa mga nagahula-hula, mga nagaalbularyo, yan. So kapag ika nagatubod dyan, ibig sabihin sa ato, maliyo ang pagtubod mo sa Dios. Nya nga, abo mo magtubod na kayang gibuning Dios ubos. Kaya ka nagatubod dito sa ibang mga tao na nagsabing sinda so ay kapangyarihan, sinda so kaya makasolve ng problema mo. Pero sa kamatuoran, wala man talaga sinda magibong tama si mo o maray. Dahil ika, nararayo ka sa Dios, dangan pigarani ka ninda sa maraot. Kaya pag sinabitang ang Diyos ang pinakamakasig sa ubos na wala katapusan ng kapangyarihan niya dahil kaya niya gibunubos, ibig sabihin sa ato magtubod kita sa Diyos, umasa kita sa Diyos. Nya nga, ubos kayang gibuning Diyos.